Mau lihat ma di itu hatta, Tes. mau lihat ma nang di hita saluhuna. Gokon si pai maun jojo si alusan. Rodo amang gokon muna tuhami. Ima punguan di persautawan si gotom nauli. Las rohanami nama kalas sonamu. Ima napa ngoli anak mabuan tu bagas ni joro ni debata. Sayang dia matong anak kotaon tarpasu-pasu. Jala jolma si tiruon di tonga-tonga ni masyarakat. Hami sian persautawan amang dot hamuna inang las itu tu rohanami marnida anak ta dot parumaita nang binuan muna sian bagas joro ni debata mangalap pasu-pasu perbagason isima hami tutu amang dot hamuna inang ilas ni rohanami paturuhon nami matu hamuna saluhuna anggota ni pumuata amang saya yang dia ma tujulan nyarion gajang umur muna saat saur matua hamuna songon pairing-iring kapahopu songon ido nang tu anak nami dot parumain nami sada sitiruon keluarga na bahagia nung anak kining tarpasu-pasu hamu di bagas joro ni debata hata na pinatol hasdina pos debata ima gawe acuan di hamuna nalaho mabuka rumah tangga na baru hamu di tonga-tonga ni masyarakat terlumobi di jolo ni debata peop hamu mai asa makor hondauli tujuan nyarion madalaton sada rumah tangga hamu di tonga-tonga ni masyarakat terlumobi ma di adopan ni debata hami di son mabuat tangiang doto hamu sayang giat matutu tuakar nengro atau hamu dililiti ador parumain nami asa tabba martabba lasrni rohanami tujuan nyarion punguan ni parsigoton jadi songon hatani na tua bitang narumiri sobun na sumorok saya tubuh ma ana namar bisu dot boru namar roa di hamuna jadi saat mana uli saat disolu dungu pas saat hami si buan-buan nami tu hamuna saya tupak mai pasu-pasu di bata tu hamuna saluhuna pasuton golon songon ima jo hata na oi pas saat kami mewakili punguan di parsigoton di hamuna amang permusuhan Gabi magabi. ala nang mangembal mahami pasaton si buan-buan nami ima si dua nami pasatam majo bekau majo musik selayang pandang Tes. Goyang nomor pak. Layang-layang selayang pandang
Punguan Pangerato.